Doctor William Ruto nigo agendereire kobasorora abamenyi b'ensemo ya Ukambani bagenderere komoa okoboko ase eganga yaye y'okoenekia amagenderero ime y'ense. Kagokwana korwa ase ensemo ya Wote, ase achake bene etaaro yaye amatuko atato ime y'ensemo eyio ya Bokamba, echio chire chikaunti chia Makueni, Kitui amo na Machakos. Ruto nigo bono aira ribaga erio na riokorotota amagenderero ase orogongo orwe egati yabo Oboagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense naboigo chibi chia amache gose chindiba chi'amache buna agotomanya omorikito Debora Kerubo. Etaaro y'amatuko ane y'omorai bw'ense William Ruto ime y'orogongo rwa Bokamba nigo yachaka bene rituko ria rero. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine kumi hapa Makueni? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Ruto nigo ababoria komobwatesia erio korenta amagenderero chinsemo echio ase ababoria kwebeka are nabarai baria bakoyemereria eserekari yaye. Nigo arakore etaro yaye ase chikaunti chia Makueni, Kitui amo na Machakos. Nigo abaria ereira y'ogochia korenta amagenderero ase chikaunti echio ase igoro abene ebara ya Kasikeu na Mikuyu, chingaki achakia obwagachi bw'ebara ya Emali Ukia, orogongo rwa Kibwezi. Boigo nigo arua chititle deed chilifu ibere emia eyemo na emerongo ene gochia ase abamenyi b'ensemo eyio. Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, ina shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Sasa kama mtu asubuhi, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea asubuhi na nini? Ase ensemo ye chinyomba chie rigori ria nse, nigo omorai bw'ense arua chibilioni ikomi nemo, echio chigochia ase obwagachi bwe chinyomba chilifu isato, boigo nigo arua chimilioni emerongo etano ebere, echio chigochia koagacha chichiiro ikomi ime y'ekaunti ya Makueni. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza. Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule Wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Nigo boigo ababoria abamenyi b'ensemo eyio kogenderera kwerikia ase omoroberi osha ase abaenekeria okorwarigwa na konyora amariogo batari goakana besende yonsi. Alfred Mutua oyio ore omowaziri o Labour nigo amoa okoboko omorai bw'ense ase okogenderera korenta emerobero y'amagenderero ensemo ya Bokamba. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba wewe vile umezunguka nchi yetu ya Kenya, Wakenya wamekuona unafanya kazi, na tunajua utaendelea kuunda serikali inayokuja, tuendelee kuweka miradi katika Ukambani. Tunakuomba, tunajua unakuja siku 4, lakini sisi hapa hatuna haraka na wewe. Hata ukikaa wiki moja tuko sawa na wewe. Uendelee kukaa hapa, tuendelee. Tunasema mbele iko sawa. Deborah Kirubo, Ensoko TV.